Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma inni ubari'u nafsi min hawli wa quwati ila hawlika wa quwatika la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ya hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kanca-kanca Kadang Ati Official, siang hari ini kami sowan ke makam Sentono Dowo yang ada di Kecamatan Nglegok di dekat dengan Candi Penataran. Nah, hari ini saya bersama dengan pengelolanya Pak Imam, juga bersama dengan Gus Lutfi Ghazali dari Sidoarjo. Beliau ini adalah pakar pernisanan Nusantara. Jadi sengaja kami datang ke sini karena ada niat tujuan, yakni kita ingin untuk membuka makam Sentono Dowo. Siapakah beliau, silsilahnya dari mana, nanti beliau akan didampingi beliau dari pakarnya pernisanan Nusantara, Gus Lutfi Ghazali dari Sidoarjo. Oke, jadi nanti akan monggo kita sepenuhnya kepada beliau. Mungkin ada ilmu-ilmu yang baru yang bisa kita ambil dari beliau nanti. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam hormat kula dumateng sedaya ingkang hadir pada siang hari ini dan teman-teman yang sedang menyaksikan di balik layar kaca. Mudah-mudahan kula kali panjenengan sedaya tansah pinaringan sehat walafiat. Amin. Saderenge kula cerita kata seperti biasa kula nyuwun sambung surat Al-Fatihah sepindah kita khususkan dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Dan kedua dumateng sedaya para aulia ingkang berjasa nasyara dinal Islam di hadhihi wilayah ingkang nyebaraken agama Islam teng wilayah mriki khususipun, baik ingkang sampun disemerapi utawa ingkang diripun disemerapi. Mugi-mugi kula kali panjenengan sedaya angsal barokahipun beliau-beliau. Amin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Miring kami masuk atau langsung soalnya. Para hadirin yang kami hormati, sungguh sebuah kehormatan besar kepada saya pribadi. Niki forum santai mau gitu. Oh, santai mau niki santai kok niki. Sawangane Kayak full. koyo Nih, jangan dokumentasi nanti biar beliau juga tetap niki tambah sangu mah. Pak Imam kali Gusti Zai kali hormati. Kalau pindah mantul sembah nuwun sampai diizinaken silaturahim teng wonten iki. Aturan salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah teng pundi-pundi kalau katakan ada PR besar khususnya dumateng kula kali panjenengan, wabil khusus santri, wabil khusus ingkang mukim datang wilayah Jawa Timur. PR-ipun niki berhubungan dengan sejarah penyebaran Islam, wabil khusus ingkang merupakan rantaian peristiwa terhadap masa sugengipun para wali. Para wali niki ingkang asli Jawa Timur wabil khusus, karena kathah cerita-cerita yang akhirnya kita semua untuk saat ini itu terputus sejarah. Coro tiang sepuh sanjang kepaten obor kula kali panjenengan. Akhirnya yang terjadi di lapangan itu adalah identifikasi sejarah sing boten porsinya, untuk tidak mengatakan keliru. Lah hadirnya kula kali Gus Reza kali sedaya ingkang remen dateng ziarah, wabil khusus ingkang remen critanipun para sholih niki ajenge memberikan versi sejarah yang lain yang saya kira juara dipun semerapi tiang. Apalagi saya saat ini sedang duduk di wilayah yang punya sejarah besar terhadap penyebaran agama Islam
di pesisir selatan tanah Jawa. Sadèrèngé kula cerita, kula wau mlebet teng gapura pun ketinggal nama Sentono Dawa Syekh Subakir. Nama Syekh Subakir ini cukup melegenda, Pak Imam. Sepengalaman Pak Tilas kula, makam Syekh Subakir niku wonten lebih dari satu titik. Setunggal sing pernah kula ziarahi sing masyhur niku wonten Tidar, Gunung Tidar. Wonten nomor kali niku wonten teng Surabaya. Nomor 3 niki wonten nggih teng Blitar piyambak. Nomor sekawan wakila niki mboten namung Syekh Subakir, malah pamanipun Syekh Subakir asmanipun Syekh Kamaluddin. Niki wonten teng daerah Gerajagan Banyuwangi. Pertanyaannya, apakah benar makam-makam itu merupakan makam Syekh Subakir? Niki mboten saged dipun hukumi keranten kula kali panjenengan sampai saat ini masih simpang siur tentang sejarahipun Mbah Syekh Subakir. Tapi ngenten, menawi dipun pertanyakan, Syekh Subakir niki hidup di zaman siapa sih sebenarnya? Ini pun juwarang saged jawab tiyang niku. Dan bagaimana beliau kesini niku nggih juwarang ingkang semerap. Nggih hubungannya namung dipun semerapi Mbah Subakir mriki numbali tanah Jawa. Tapi cara numbaline pripun, terus mriki niku pun wonten sinten, di zamannya sinten, jarang sekali identifikasi sejarah niki ingkang nitis. Lah, niki informasi yang saya dapatkan, Syekh Subakir pertama kali kesini itu temriki pun wonten tiyang dipun suwun kali Mbah Wali ingkang temriki siyin. Asmane Said Jamaluddin Al-Kabir. Sing biasane kula kali panjenengan sedaya tepang kali jenenge Syekh Jumadil Kubro. Troloyo ning berarti. Troloyo. Makame nggih mboten namung ten Troloyo. Nggih, wonten makame wonten 3 titik lek tiyang Semarang itu setunggal Troloyo, nomor kali Semarang, nomor 3 teng Wajo Sulawesi Tengah. Ingkang masyhur Gus Dur wonten foto nate ziarah niku teng Sulawesi Wajo. Iki kula mboten mlebet di mana makam saestune beliau, tapi ini adalah napa nggih? Hikmahnya adalah mengingat-ingat sejarah. Syekh Subakir memiliki atas permintaan Syekh Jumadil Kubro ketika beliau masih di usia yang sangat muda. Tapi Syekh Jumadil Kubro temen pun sepuh dimintain tolong untuk menyebarkan agama Islam di luar pusat kekuasaan. Karena kalau di pusat kekuasaan ada Syekh Jumadil Kubro piyambak. Ya beliau nyisir. Beliau memiliki 3 kali sepindah di masanipun Syekh Jumadil Kubro, wangsul malih teng Persi, wangsul malih mriki, wangsul malih 3 kali teng mriki. Bahkan ingkang nomor 3 teng mriki beliau wangsul malih teng ketiga teng mriki itu di usia yang sangat tua. Ketika beliau kembali nomor 3 niki teng mriki akhirnya simah. Gak ada putri. Putri nipun niki disimah kali Mbah Jumadil Kubro gak ada putri. Disimah kali putrani pun Ki Ageng Selo, asmane Kiai Ageng Selo. Makamnya niki hilang, Pak. Makamnya niki hilang. Tapi Ki Ageng Selo kali Syekh Subakir niki pernah besan. Dan ini ketika beliau terakhir ke sini. Keranten samantunipun beliau kembali ke Persi dan Sumare wonten mriko. Tapi ten mriki wonten makame garwane dan putri ini. Ya, niki tiyang jarang semerap. Ampun di lah, kapan-kapan ngundang malih babakan Syekh Subakir. Syekh Subakir mriki ketiga kalinya niku orientasine napa, tujuane napa? Disuwun kali Syekh Jumadil Kubro, disuwun kali Syekh Ibrahim Asmoro Kondi, sampai disuwun ingkang masanipun setelah Kanjeng Sunan Ngampel. Orientasi tujuannya nopo, setunggal tujuan ngajari dakwah untuk pasetran. Pasetran itu biasanya saged dimaknani tempat untuk beribadah, baik itu agama Hindu, lek sien disebut agama Kasyaiwan, utawi tempat peribadatane agama Buddha, lek sien disebut agama Pasogatan. Terus wonten carane nutuk niku wonten carane. Lah sing ngucali para wali niki nggih
Syekh Subakir. Makanya beliau ini mak melecek petilasane karena beliau memang disuruh untuk menyebarkan agama Islam di luar wilayah kekuasaan. Walsul malih niki adalah pemahaman sebentar prolog lah kena nopo kok Syekh Subakir wonten teng pundi-pundi dan kena nopo teng Blitar niki ada petilasanipun Syekh Subakir. Masuk ke wilayah Blitar. Blitar niki lek mboten keliru sih mlebet wilayah Ngorowo nggih, Pak nggih. Rawan berarti Tulungagung. Lah, kan bahasa lamanya Tulungagung kan nggih. Ngorowo masih satu wilayah. Ada satu puzzle sejarah nggih. Rangkaian sejarah besar terutama yang berhubungan dengan para wali di wilayah mriki niku masih dari kebiasaan. Tapi ada satu potongan cerita sejarah yang menghubungkan wilayah Blitar mriki kali zamanipun Dewan Wali. Disebut dengan Raden Sengguru, Ki Ageng Sengguru. Tapi sampai sekarang pun Ki Ageng Sengguru niku sinten terus putranipun sinten tasih dereng kathah ingkang semerah. Tapi tiang pesantren itu familiar dengan dua kitab sejarah si biasanya dipun waos setunggal Ahlal Musamarah karanganipun Yai Habib Fadl Senori Tuban, nomor kali kitab Tarikh Aulia Utis'ah karanganipun abaipun Gusmus Allah yarham Romo Yai Bisri Mustafa. Di dalam kitab pesantren sejarah pesantren itu diceritakan di salah satu bab Giri niku nate diserang. Ketika Raden Paku niku nate diserang kali tiang asmane Ki Ageng Sengguru. Bahkan ketika penyerangan Sengguru niki banyak keluarga Sentono Giri yang gugur. Namun niku tok puzzle sejarah yang menghubungkan wilayah Blitar khususipun Sengguru dengan Dewan Wali. Tapi cerita selanjutnya jarang disemerapi. Jadi Sengguru lagi itu identik dengan Raden Husein. Raden Husein biasanya dikenal dengan adikipun Raden Fata. Niki pun gagal paham. Loh, berarti Raden Husein musuhan karo Raden Fata. Iki adik sedulur kandung beda bapak geger goro-goro perang terus. Jadi dari situ muncul legenda Sunan Ngudung, muncul legenda bahwasanya Raden Fatah niku belo sinten Dewan Wali, Raden Husein belo Mojopahit, dan itu menurut informasi dan pengalaman bacaan kula ngapunten itu adalah suatu hal yang digunakan untuk memecah belah sejarah khususipun penyebaran agama Islam di tanah Jawa. Nah, terus saestune pripun Mbah Sengguru niki? Nah, punten Pak Imam kula niki cerita Sengguru sien karena mangke bakal mengerucut. Napa malah mriki kan mboten tebih. Kedadipun bedakaken Ki Ageng Sengguru, dados Sengguru niku sama seperti titel raja-raja sekarang. Beliau tidak hanya merujuk kepada satu orang, jadi ada Ki Ageng Sengguru satu, wonten Ki Ageng Sengguru dua. Jadi memang benar kalau kulo angsal informasi dari catatan keluarga Giri, memang benar Ki Ageng Sengguru niki pernah nyerbu Giri Kedaton. Tapi di zaman ketika Raden Paku sudah meninggal, Sunan Giri Setunggal sudah meninggal. Ketika itu beliau menyesal ternyata. Singkat cerita menyesal. Akhirnya beliau niki memeluk agama Islam. Ketika Kiai Ageng Sengguru pertama niki nyerang Giri Kedaton, dikancani kali dulure asmani Aryo Blitar. Sak mantune beliau berdua memeluk agama Islam. Di perjalanan pulang, Kiai Ageng Sengguru sepuh niki kepundu. Ya,
saderenge kepundhut Kyai Ageng Sengguru yang sudah memeluk Islam niki mundhut mantu asmane Raden Husein. Raden Husein inilah yang menjadi Kyai Ageng Sengguru II. Terus Pecat Tondo Terung, anen ya asmane Pecat Tondo Terung. Raden Husein didadosaken mantu Kyai Ageng Sengguru Sepuh niki nggak ada putra, dadi putune Kyai Ageng Sengguru Sepuh. Nggak ada putra asmane Raden Praseno. Raden Praseno inilah kemungkinan besar ingkang sumari wonten makam Kyai Ageng Sengguru. Jadi putu saking Kyai Ageng Sengguru Sepuh. Nggih, putranipun Pecat Tondo Terung, Raden Husein adikipun Raden Fatah. Jadi niki lungguh niki kersane angsal kan. Nah, berarti sing teng Tulungagung Rejo Tangan niku makam Kyai Ageng Sengguru yang pernah kita ke sana itu. Berarti kemungkinan itu adalah Raden Praseno. Raden Praseno bin Raden Husein. Pun bin Brawijaya 5 berarti. Prabu mboten karena Raden Fatah mboten saudara kandung tunggal bapak. Mboten, satu ibu beda bapak. Raden Fatah kali Raden Husein itu satu ibu beda bapak. Satu ibu beda bapak. Ibu niku Raden Fatah kali ibu Raden Husein asmane Siu Banci. Siu Banci binti Siu Bentong, makame teng Gresik. Pun. Lah, Raden Praseno tulis. Untuk ya ceritanya untuk buka ngoten. Makane larang. Tenang mawon nih langsung makan total ini. Akhirnya saged memetakan lah bagaimana puzzle sejarah hubunganipun dengan Dewan Wali. Niki bab kedua sak mantune Syekh Subakir, sak mantune Sohibul Wilayah asmanipun Raden Praseno, Kyai Ageng Sengguru II. Terus mriki ya napa kok ceritane wonten makam? Mriki akhirnya saderenge melampah jauh mriko kula sumerapi. Makam dengan tipe nisan itu biasanya kalau bolo-bolo akademis yang kampus nyebut maisan dengan tipe nisan Demak. Napa saestu bener apa mboten? Wallahu a'lam. Tapi menurut pengalaman dan hipotesa kula, makam dengan nisan seperti itu menunjukkan bahwasanya beliau coro ningrat niku grade A, coro PNS niku eselon Z lah, ngomong dhuwur dhewe niku kan. Mboten eselon Z tapi mboten ndukure A malah. Nggih, yang ringnya itu ring Porowali. Ringnya sangat dekat dengan Porowali. Kok saged niki akhirnya kula ajenge cerita masalah hubungane kerajaan Giri Kedaton kali wilayah mriki sing pernah wonten sisa-sisa kekuatan Mojopahit disebut dengan penguasa Dyah Ranawijaya. Dan ketika Raden Paku dados Raja Giri Kedaton nika teng Gresik mriku sing kula kalih jenengan sakniki Semerap wilayah Gresik. Sepeninggal beliau masih ada satu kekuatan besar tasik keturunanipun Mojopahit niki mboten trima lek napa jenenge niku Giri niki berdiri. Pemriki pernah terjadi peristiwa besar benturan fisik, perang besar. Tapi eranipun putrane Mbah Kanjeng Sunan Giri, asmane Sunan Dalem Wetan. Asma asline Raden Zainal Abidin. Raden Zainal Abidin niki Sunan Giri II. Dados Sunan Giri niki periodisasi nggih, mboten namung Raden Paku. Sunan Giri itu kalau catatan sejarah wonten sing sanjang 11, wonten sing sanjang 10. Wonten sepertama nggih Raden Paku. Nomor kali niki asmane Raden Zainal Abidin Sunan Dalem Wetan. Mriki geger gede karena untuk melemahkan kekuatan Dyah Ranawijaya yang mencoba menandingi dengan gelar Raja Girindra Wardana. Geger pun
Singkat cerita, Diyarana Wijaya berhasil ditaklukkan. Di sini akhirnya dipun paku, dipun salapi tiang-tiang sepuh yang masih satu ring dekat dengan Rojo Giri kedua. Sinten itu ada dua. Jadi ngenten Raden Husein sing niku wau dados sinten niku wau Sengguru. Nggih, pihak Sengguru 2. nggih, mantunipun Sengguru 2, Sengguru sepuh niku nggak ada adik kali. Sing pertama asmane Raden Sulaiman Kanigoro, nomor kali asmane Pangeran Siulung Kanigoro. Kirangan makam itu panjenengan mboten nggih. Dereng. Dereng. Celak mriki kali Kanigoro 30 kilo. 30-an kilo. Dari dua orang inilah peradaban besar nopo jenenge penyebaran agama Islam terjadi. Raden Sulaiman Kanigoro niku gadah mantu namine sana. Asmane tapi beliau minas Sadat. Asmane Sayyid Sulaiman bin Abdurrahman Basaita. Semakami wonten Mojoagung. Niki ternyata mantu nitian Blitar. Tapi Raden Sulaiman Kanigoro nih dereng kepanggih, mugi-mugi mawon cepet kepanggih. Amin. Kali Raden Siulu Kanigoro. Pun. Terus nggih eranipun mriki Sunan Zainal Abidin, Sunan Giri 2. Ketika berbicara sejarah Sunan Giri itu ada strategi dakwah sebenarnya sing juara yang sempat. Nggih niki wonten hubungan kali Syekh Subakir niku wau. Bahwasanya Syekh Subakir niki teng mriki dipun suwun untuk mengajarkan Sunan Giri terakhir ya. Sunan Giri karena beliau terakhir ke sini kepanggil kali Raden Paku. Diucali bagaimana menutup pasir Trantus. Ini cara pasir Trantus itu bisa bentuk candi. Jadi pasti jangan kapan-kapan sakit mita ini. Di mana itu ada candi, di mana itu ada makam umum sing banyak bertebaran fragmen candi Bata Geni. Dan itu jangan tinggal. Tidak jauh dari situ wonten tiang ingkang dipaku. Makanya Sunan Giri Raden Ainul Yakin itu sebutannya Raden Paku. Paku nih ingkang disebut ingkang damel numbal niku sanes numbali api mboten. Numbal ingkang dimaksud niku maku ulama, maku para wali damel ngajaraken agama Islam di wilayah setempat. Lah, paku ingkang dipun paku teng wilayah mriki ingkang celak kali Raja Sunan Giri ingkang nomor kali nggih beliau niku asmane Raden Sulaiman Kanigoro kali Raden Siulung Kanigoro. Terus ekspedisi Giri Kedaton. Ekspedisi Giri Kedaton yang nyampe ke sini itu ketika masanipun Sunan Zainal Abidin. Terus ngoten Pak. Makanya kalau mau tanggal temeriki ternyata ada peninggalan celak kali Candi Penataran, terus temeriki kata peninggalan fragmen ini adalah termasuk golongan rombongan ekspedisi Giri Kedaton. Orang itu kuat sih dari rombongan itu kuat dan wong alim sedoyo. Karanten syarat ikut rombongan ekspedisi Kedaton itu kedah mapan syariat lan hakikat. Kali ingkang dihadapi di lapangan itu zaman biyen gitu sami-sami dongteng-dongtenge lek sing diutus untuk menyiar siar dakwah ngaji fikih urung nutut malah di nopo dilumat kali bromono gitu. Terus akhirnya puzzle sejarah yang ada di Sentono Dowo niki paling boten puzzle besarnya, sejarah besarnya sudah mulai jenengan pahami. Ternyata memiliki wonten tiyang agung ingkang tasih menghubungani kali Sunan Giri, tapi mboten Raden Paku pun, tapi kali Sunan dua berarti nggih. Sintene lah niki ingkang perlu waktu. Insya Allah sepengalaman beliau ingkang nutup pasetran ini namanya tercatat dengan rapi. Bini sinten, keluarga sinten, gak ada putra sinten, gak ada karo sinten, insya Allah dipun catat dengan rapi.
nanti nggih kedah nyuwun waktos sampun dek menawi wonten ingkang dituntang letaken kula aturi. Monggo Pak Imam, ada yang tanyakan Pak Imam. Berkait nama, insya Allah niki pun jelas asmane sinten wonten, catatannya ada. Cuma mungkin kita kali beliau ini disokehne dhisik tenggene keluarga giri. Enggak ada catatan. Nah, terus kan enten sing khusus spesial giri ya Mas ya? Nggih. Punya catatan di keluarga giri itu enten. Jadi sini niku riyen ditugaskan di sini dan sini ditugaskan di sini. Jadi mangke asmane pasti genah. Ngoten. Mangke kula WA-ne mawon teng ngene itu ada informasi saking ngene Gus ini. Nah, terus berkaitan dengan dua makam ini. Tapi ngeten niki kan beda ya, walaupun modelnya sama tapi bahannya beda. Tapi itu satu periode nggih, karakteristiknya. Yang dimaksud niku mboten bahannya sebenarnya, tapi bentuknya nggih. Bentuk nisannya kan sami. Mugi lek mboten tiyang ningrat mboten angsal diparingi nisan kados wonten. Beliau inilah Bapak jenenge sebab Islam ini saged menyebar ke wilayah Banten. Sien itu rumusé panoto agama nggih panoto syariat nggih panoto nggih umarok nggih ulama. Terus nggih kanton ningali karena pun niku wau jaringan cerita besarnya sudah bisa dipetakan, tinggal mangke mengerucut ingkang nutup pasetran celak Candi Penataran iki sinten mawon. Tapi niku pun rumus nggih, kan Gus nggih. Nggih, rumusnya terus misal di mana ada candi, di situ pasti ada orang yang ditugaskan untuk menutup niku. Terus cara nutup buatan angsal kasar gitu, dengan catatan itu yang harus diingat. Nutup itu dengan catatan tidak boleh kasar. Nikulah yang diulangi kali saya Subakir. Terus sami kados masjid. Saderenge tiyang mlebet masjid niki kan wonten tempat berkumpul nggih. Lah tiyang pasetan nggih sami. Tempat kumpul inilah asmanipun sanggar. Lah kali poro wali sing diucali kali saya Subakir gak oleh merusak pasetran utama. Yang dikuasai dulu adalah sanggarnya, digantos langgar. Lah niki asmanipun asbabul wurud kena apa dadi langgar. Dilanggar inilah akhirnya kali Mbah Sunan dipaku ulama-ulama ingkang ngajari agami Islam nggih syariat nggih hakikat. Ingin niki sami. Dan perlu diketahui juga Raden Sulaiman Kanigoro, Raden Siulung niki adalah utusan nopo nggih, utusan giri ingkang gadah kedudukan tinggi. Makanya niku kok kula kesasar ana jenenge Bang Sri, wonten jenenge jangan-jangan nama-nama desa di sekitar mriki niku nggih merujuk tatanan nopo nggih desa pada saat itu. Karena nama desa niku mboten namung ujug-ujug kados tiyang sakniki sak sirih disenengi jeneng apa ngoten mboten. Mas Revi ada tanyaan biasanya Mas Revi sama Pak Imam? Pertemuan? Malu. Dimungkinkan beliau bersaudara apa buat? Lah niku sing kula mboten saged spekulasi. Yang jelas kalau dilihat dari struktur misalnya jalur kali-kali akan mengerucut semua. Kalau wonten PRC biasanya kalinya. Berarti masa Sunan Giri II, Zainal Abidin atau Sunan Giri Dalmetan ya. Terus berarti kemungkinan perkiraan kalau sekitar Sunan Giri kedua berarti periode tahun berapa nih ya? Beliau mriki ekspedisi Giri Kedaton kedua mriki niku 1530 Masehi. Nggih copo niki makam abad 16 niki. Lalu tentu Mataram itu tasik. Mataram itu 1800 loh. 1000 abad 700. Lebih sepuh 1300-an ya? Kemungkinan 1300-an.
Buatan niki abad, niki kan abad itu 1530 berarti abad 16. Benar loh, 1500-an, 1500-an. Selisih satu abad dengan era Mataram. Mataram itu kalau dinggiri nih era pun Sunan Prapen, buatan malah andhape Panembahan Agung Giri itu pun Sultan Agung. Niki nggih entasih dereng Pajang niki malah. Pajang. Nggih Demak karena kan ngenten. Mbah Sunan Ngampel itu sebagai pongkol sejarah Islam nggih teng wilayah Jawa niki enggak ada putra dadi wali kabeh, enggak ada putri dadi wali ya kabeh, enggak ada mantu nggih dadi dongteng kabeh. Enggak ada mantu kali Raden Patah dados Sultan Demak. Ada mantu nomor kali Raden Ainul Yakin nggih dadi raja teng Giri Kedaton. Dongteng-dongteng sedoyo. Berarti kan padahal kalau Demak oleh Pak Lewo jenis sama Mataram Islam. Mataram Islam itu jauh karena kan Mataram Islam itu setelah Demak. Padahal sebelum Demak itu sebetulnya sudah berdiri namanya Giri Kedaton. Inilah Gus PR besar pulau kalian jenengan itu untuk merangkai puzzle sejarah di wilayah Jawa Timur. Karena buta sejarah inilah wonten makam sepuh iki pangeran era Mataram, iki era Diponegoro. Makanya yang menjadi navigasi kula pertama jadi patokan rumusan nggih patok ini nggih nisane niku. Karena kalau nisan itu pun pakem di era niki nisane ngeten keluarga niki. Ayo biasanya ngenten terus kalau memang wonten muskil keraguan keranten niki sing ngomong larik enem biasanya kula menganjurkan atau menyarankan dipunpasrah dumateng ingkang sepuh mboten nggih sebagai adab kula dumateng piantun-piantun sepuh ingkang saderenge kula sampun merapi sejarah. Kita yang perlu diketahui nggih selain mungkin dari beliau nasab beliau ke atas, terus yang kedua boleh ada keturunan bawah. Lah niki sing mboten dipun bikak. Minimal putranipun ingkang dibikak. Wonten. Napa kok mboten dibuka ngantos sak menika fitnah besar Pak. Lah biyen mbahmu gak mau goleki saiki wis ketemu terus mau aku waduh. Lek saestu niku Duriya, lek mboten. Lah niku paling enak tembung nggih jadi rahasia Allah yang bersangkutan siapapun yang bisa ditunjukkan. Kalau memang dia punya catatan sejarah keluarga rasanya dipuncocokkan mbahku wis ketemu ning daerah Penataran ya alhamdulillah. Tapi kalau diruntut sampai Anda nah niki fitnah. Rantem daerah Blitar niki di era Mataram kathah dipun simah kali Mataram. Niku tapi keturunanipun Arya Blitarnya. Yang jadi pertanyaan besar kan pundi Duriyaipun Raden Kanigoro, Sulaiman Kanigoro. Duriya Raden Sulaiman Kanigoro pun cetok. Pangeran Said Sulaiman Kanigoro niku Abdurrahman Basaipun pun kathah teng Sidoarjo Surabaya niku dados peradaban-peradaban besar. Ndara semua niki berarti nggih anak putune tiyang mriki. Sidogiri niku nggih berarti anak putune tiyang Said Sulaiman Mojokerto niku kan sing yang nurune pondok Sidogiri. Nah, nggih. Beliau enggak ada putra asmane Said Akbar. Ini ternyata memang nonton sepengalaman kula niku pongkol-pongkolnya memang dereng kepanggih. Biasanya mungkin nek pun kebuka bawah nang mburi saged kan. Tapi nek dari atas buka teng isore mboten saged. Ngeten. Karena pertimbangan kita. Nggih. Makanya ngeten niki bukain dhuwur niki. Termasuk dhuwur niki gitu. Niki termasuk buka dhuwur. Sepuh. Periodenya Sunan Giri II ya. Nggih, 1530. 1530, 1530. Karek pasti berapa berarti sepuh. Sebelum Demak malah nek menurut kula. Bersama dengan Demak. Mboten, nggih Demak kan eranipun Raden Aku Sunan Giri pertama. Nggih undi-undi, tapi peradaban Demak itu di sebelah sana, peradaban mriki niku peradaban Giri kali Ngampel Dentong. Oke. Mana itu masuk sepuh cuma mungkin untuk asma kira-kira biasanya berapa dari kita sokehnya tenggene Mboten saged mangke dipun bocori mawon kalian kita. Mboten saged ngira-ngira. Keranten butuh bika bukunipun. Enten silsilah Pak. Keluarga Giri sinten niku sing sedaya Duriya sepuh Sentono sepuh para wali niku Ngampel enggak ada, Giri enggak ada, Derajat enggak ada.
Nah, belajar kula belajar menika salah satu juru ini ndawi tersebut Beliau putri sik anu pemborok anu itu orang ngoten kan nah rata-rata beliau kali loh itu kan romo nikah itu bagaimana beliau ya otomatis kan punya kuliah dulu paling enggak lah pomo lampu kan kalau mungkin ada nasab ya enggak lu dibutuhne secara umum paling enggak secara pribadi pomo lampu celek itu panik kan nguruk pomo kiwin di dia doa kan nyambung harapannya kan cuma kadang-kadang lari sak niki Pak niki pelajaran nih berharga nih lari sak niki itu kadang-kadang baik mboten sumerep betul tas kayak kalau niki Bayu ke mak saya berapa betul ngertos ngerti niku dan itu memang niki Pak dialami oleh kebanyakan tiang Jawa Timur itu pengkolnya pun di Kulo kalian jenengan mau nembe Semerak Raden Paku Sunan Giri ternyata kata mboten namung Raden Paku tok. Sunan Ngampil pun juga seperti itu. Hilang cerita itu hilang. Terputus akhirnya cara merujuk penyebaran Islam ujug-ujug ke Mataram. Sak mantune iku Pangeran Diponegoro. Nah niku pun sebabnya ngene iku akhirnya Syekh Subakir dimitoskan si Jalmo Moro Jalmo mati terus sing apapun yang sifatnya niku mitos-mitos kok cek ngedeni men ya. Padahal ya beliau jangan lupa beliau nikah manusan sekali nggak ada putra, nggak ada cucu, nggak ada besan nggih ngoten lho. Lan besan iki tiyang mriki. Gunung ya. Tok, tinggal PR kita adalah mensokehkan nama beliau ini dulu ke jalur Dzurriyyah Sunan Giri, ngeten. Mangke kesane beliau yang punya jaringan untuk biasanya menawi sampun Semerak asmanipun pihak mriki ngizinaken untuk dibacakan manakibnya kula kali rencang ingkang gadhah crita niku wau mriki malih kula criyos ngene niku wau latar belakangnya beliau yang menceritakan manakibnya kok sampai di sini itu bagaimana nanti akan dibuka langsung dari keluarga Giri yang ke sini dan disaksikan masyarakat sekitar. Nah, betul. Rasanya buatan kedok tular. Lah, gitu Pak. Tidak kepastian benar. Oke. Tapi ini memang sudah dipastikan ini periode Giri kedua. Oke, 1530. Berarti 16 awal. Iya. Cuma mangke berkaitan kali sejarahnya beliau ini namanya dan sejarahnya beliau sampai di sini mangke ketika ini beliau sudah laporkan ke Dzurriyyah Giri mangke semua data sudah lengkap plek baru nanti dari sana misalnya nunggu mengizinkan mangke untuk datang ke sini di sini kemudian dibacakan manakib itu sejarahnya beliau biografinya beliau itu siapa ahli apa dan apa itu nanti akan dibacakan langsung dari Dzurriyyah Giri yang megang catatan silsilah gitu bahasanya nah cuma mangke nenggo informasi dari beliau untuk menyambungkan dengan yang di sana. Makanya tinggal tugas panjenengan begitu. Ada informasi sana kene sudah ketemu nama siap beliau. Nanti di sini mungkin warga bisa dikondisikan untuk mungkin ayo bareng-bareng karo metri napa-napa ya Pak ya. Nggih kalau selawatan atau apa bahasane tiyang mriki senengane napa. Monggo mengaling Pak mungkin dibiarkan di situ beliau wafat tahun berapa, lahirnya tahun berapa sekaligus hall pertama. Jadi sekalian biasanya hall kapan itu nggih langsung merep nggih. Terus mboten namung jari ini tapi yang membacakan langsung dari sana dan itu mungkin misal di damel silsilah itu sah itu Pak. Biasanya mangke kula kali bolo-bolo niku tetap meninggalkan bentuk tulisan. Nggih. Terus manakib Mbah niki ingkang sumare teng Panataran nggih mangke di damel dokumentasi untuk anak putu. Oke, ngoten. Nah, terus berarti sing niki pun nggih Pak nggih. Insyaallah terus mangke untuk nama lengkap dan profile cara wong, profilnya beliau berdua itu nanti nunggu informasi dari keluarga besar Giri. Nggih. Terus yang kedua, Gus niki Gus. Sing berkaitan karo makam sing gede niki Gus. Kemarin kita sudah buka tudungnya, lawan atau bahasanya dan itu saya sokehkan ke teman-teman yang spesialis membaca
huruf Jawa kuadrat, epigrafer atau apa itu ya. Nah, itu beliau menyatakan itu prasasti. Karena memang ketika kita kemarin usul kosong dan kemudian kita buka ternyata memang benar itu ternyata sebuah prasasti. Terus ini dalam momen ini Ulo membagi pengalaman. Jadi di lapangan ini ya memang kuat Pak Imam paling sedaya hadirin ini cerita itu diputar balik kan. Bahwa ini kan untuk pasetran nggih. Terus dipaku kali ulama, terus temen mriku nggih wonten makame para wali ingkang berjasa nutup pasetran. Karena keterputusan cerita inilah akhirnya sing awale sak mantune candi ditutup, terus ingkang diziarahi Mbah Wali, keterputusan sejarah niki akhirnya dipun balekno maneh. Sing diziarahi watune duduk makame, malah makame mboten diziarahi. Nah niku. Karena cerita mriki ngoten Gus. Awal-awal di sini itu ceritanya bahwa ini adalah orang yang tempat apa jenenge adu jago nggih Pak nggih. Adu jago mati ning kene, wong loro gegeran tukaran apa piye. Karena memang dibuat ada pengaburan sejarah gitu loh. Nah, karena kalau ini kan kita luruskan bahwa yang di belakang kita ini dua makam ini itu memang benar-benar makam di era Sunan Giri kedua. Dan cuma PR kula kali Gus ini khususnya niku adalah nama lengkapnya. Sebetulnya sudah mengantongi, beliau ini sudah mengantongi nama, tapi alangkah baiknya kalau nama itu yang membacakan langsung dari Giri. Wonten ingkang lebih berhak. Ada adab yang harus kita jaga gitu ya. Jadi nama beliau itu sudah ada kita kantongi, cuma ada adab yang harus gitu ya. Jadi mungkin biarkan yang punya hak dari terahnya Giri untuk menyampaikan bahwa ini adalah keluarga kami, namanya ini. Terus makam ini benar-benar diakui bahwa ini adalah terah dari periodenya Giri. Dan alhamdulillah Pak Imam kali rencana-rencana mriki kula nggih matur sembah nuwun karena keterbukaan pihak pengelola mriki akhirnya makam ini terbuka. Takdir sejarah ternyata Blitar dan Ngerowo itu punya keterikatan cerita dengan ceritanipun Dewan Wali yang selama ini mungkin banyak orang sing ketok jari. Ya niki ingkang dipun kawal keranten napa niki mumpung tabarukan bulan Rajab beliau niki lek cara ingkang seratipun seratan tiba kan Ahlul Baitul Mustofa Duripun Amanul Ardi Fadati beliau niki min Ahlul Baitul Mustofa ingkang damel aman bumi lah tugasi kula kali panjenengan dados anak putu fadakiri kan ngiling-ngiling Masya Allah, mungkin memang Pak Imam beliau berdua mungkin sudah saatnya pengen untuk makamnya itu diketahui oleh masyarakat, pengen diketahui oleh publik. Terus kebetulan itu tidak ada yang kebetulan. Allah nakdirni jenengan untuk membuka corong, mungkin pengelolanya itu tertutup. Makam ini akan tetap seperti ini. Alhamdulillah. Sederhana mikirku. Apa yang terjadi setiap berkatulah. Terus yang kedua sebagai pengelola pertanggungjawaban ini asli Pak. Ini kan sampai secara etikot sebetulnya itu busuk nih, betul kebenaran. Ini sing nggak siap kalau menjadi siap. Nah itulah ini yang bisa menjadi motivasi bersama pelajaran saking Pak Imam ini adalah tekad untuk meluruskan sejarah. Karena di lapangan kathah tiang tasik menutup mata akan kebenaran ceritanya dan itu. Ini wonten sudah engkang paham bahwasanya di Quran itu setan nggak ada tugas. La aku dan lahum sirotokal mustaqim. Belokno dalam lurus sing kula kali panjenengan sedaya dadi Bani Adam. Bener ceritane ana Mbah Wali ternyata ditutup kali setan sing diziarahi ternyata duduk makam lah sing diuri-uri dikholi makam Wali Agung ternyata mboten makam. Lah niki lho. Lah niki jasane jenengan insyaallah dados pertanggungjawaban. Ya Allah, alhamdulillah. Terus untuk yang belakang niku adalah
prasasti. Terus mangke kita tugasnya mungkin nek pengen mangke dijabarke sekalian itu adalah bridging pas sekalian. Ada ahli nih. Jadi Durian yang mengetahui. leres. Karena mungkin ada nama Pak. Banyak sertifikat itu. Terus biasa nih. Ada sertifikatnya Pak. Sertifikat dari sana itu ada. Terus dari sana itu ada sertifikatnya bahwa ini turunannya ini dari sana namanya ini nasab itu ada silsilahnya. Kekancingan lah bahasanya. Kalau bahasa Sunda kekancingan yang dari giri langsung untuk sini. Makanya mungkin sekaligus untuk acara niku mungkin biar beliau membuka namanya dan juga sekaligus nih karena yang berat adalah beliau Satu santri ini kan leres saya sekian gitu akhirnya ziarah niku mboten namung bayang nih iki sapa to asma asline Durian apa sapa to nggih itu wasilah-wasilah niku jelas terus ana sing wasilahnya nyambung nggih karena didhawuhi kanca-kanca iki nalika dalu teng mriki niku makam kali niki nangis. Makam kali niki nangis. Kula nggih niku aja niku. Dadi nangis, sedih. Karena sedih napa? Sedih karena orang-orang justru malah nyapa sih malah dulu kula ini gitu. Iki cara bahasa. Apa kok ora ini gitu. Wong aku sing bahasane iki lho. Lha gini maka dia semangat tuh. Ya alhamdulillah awake terus baru semangat sama itu. Biasanya kalau beberapa kali nemu niku ya biasa mawon kula niku. Bahkan enten makam sing nemu niku kula tutup malih. Makanya mbok menawa enten medal nggih coba dibuka nggih. Niku makam nemu niku kula tutup malih. Bukan sing kertas makam wong tanah rata ngeten, tapi ada nisannya. Insyaallah hampir sama dengan nisan itu. Kula tutup malih, uruk malih. Karena memang ya iki wayane jenengan. Jenengan. Insyaallah dados jariah jenengan. Luar biasa. Ana mungkin untuk meluruskan yang niki, meluruskan sing kadung klintu niki, dialihfungsikan. Biarkan tetap niki mungkin paringi keterangan atau untuk prasastinya biar kita di tengah. Untuk makamnya digeser jadi tetap di tengah malah diup-upi adalah prasastinya. Paling nopo penyen kuliah walakan ukuran itu memang paling mudah pasti gejolak paling niku berkaitan dengan masyarakat keyakinan yang selama ini terbentuk terus makanya misalnya sing bingung pertanyaan piye mangke kesane ningali channel kula Padang Ati Official kula paringi link jenengan kula kirimi terus penjelasannya biar lebih gamblang malih dan nanti untuk yang benar bagaimana jalurnya nanti yang berat adalah dari itu. Ini paling sudah ngenteng-ngenteng paling buatan dengan adanya tokoh-tokoh yang tahu. Nah, ngerti loh. Nggih. Bisa. Kalau yang penemuan prasasti itu Nah, akhirnya mungkin penanggalannya melibatkan dinas Subakala. Padahal ini pengelolaan yayasan gitu. Terlibat batu, zaman kan ikut saling ada. Syukur memang pihak terkait itu buatan apa ya alhamdulillah apalagi welcome dengan cerita ingkang kula sampaikan. Kalau prasasti ini tertanggal 1130. Tapi itu pakai huruf Jawa, tahun Jawa. Berarti kemungkinan untuk Maseinya 1300-an. Asline betul tepi. Kertajaya nggih niki 1560 itu 1300-an. Dan di Arana Wijaya niku nyerang diri niku pun ngutus petung patih dan kalah sedaya Gus. Patih yang terakhir inilah asmane Arya Gringsing. Jadi cara legenda itu dari peristiwa itu betul niki damel cerita seneng-seneng cerita nih Mbah Wali iki Raden Paku iki asal amin. Ketika beliau tasik wonten daerah napa teng Giri Kedaton itu nyerat Asmaul Husna dereng mantun di kalimat nopo ternyata wonten penyerangan saking patipun di Arana Wijaya asmanipun Arya Gringsing. Pasukan Arya Gringsing ini nembak manut
dateng Mbah Wali wonten sing semerap salah setunggalipun putrane asmane Raden Supeno nggih nahanaken awake ngeten kersane panai mboten angsal Romone terkenal beliau kesebut Pangeran Sedo Timur disareaken teng Giri Kedaton kathah niku sing kepundhut para Sentana Giri dari situlah kula kali panjenengan sedaya kedah bangga setunggal dadi tiyang Jawa Timur niki cara saelek-elek awake dhewe niki gadah trah getih niki nggih langsung para wali. Nggih lek mboten para wali nggih santrine wali. Terus lek mboten nguri-nguri ngoten niki lek mboten fadzakir niki isit lah ngoten lho. Betul. Terus Sentana niki tempat yang kediaman yang bertuah nggih sing dipanggeni kali tiyang ingkang napa punya kedudukan tinggi secara kedudukan politik entah itu kedudukan tradisi kebudayaan. Tapi rumit asmane napa Pak niki? Ini nama Sentana. Sentana. Memang istilahnya sudah Sentana. Sami di mana-mana ya. Sentana wonten astana, wonten sentana. Dan kebetulan Gus gelar kula saking Kasunanan kan Hastana Pura. Terus kula niki bagian ngurusi hastana ngenten niki. Tapi di barat dijenengi istana. Lek kula kali jenengan nggih Sentana lek mboten niku nggih hastana. Lah kebayangipun akhirnya istana niku kudu duwe benteng gede dhuwur kaya Dracula niku nggih benteng. Oh, harusnya kemarin kita tadi mengucapkan selamat dulu ya kepada beliau yang barusan dapat gelar dari Keraton Cirebon atau Kasunanan Cirebon. Surakarta. Kasunanan Surakarta punya gelar KRT Muhammad Hastonopuro ya. Muhammad Hastonopuro. Tugasnya nggih ngeramut ngenten menika. Wonten sedaya niki termasuk yang sepupu kali tapi mungkin ada 1-2 orang paling tidak bisa dipatasi secara nasab dunia. Karena nama kok bukan untuk tidak boleh untuk dipamerkan sebongkan untuk timbul malah justru goyah nih kalau tidak sekedar tahu turunannya wong seperti ini oponen yang itu terus wong sing yo saya paling mboten nganten. Mboten masalah niku lek keranten paling tidak informasi sejarah yang dibuka mungkin itu memberikan kesadaran sejarah. Ternyata di Jawa Timur khususnya di Blitar itu punya sejarah pergantian mulai dari Majapahit terus wilayah pun Porowali. Terus untuk sensu bakil bisa mau seperti gue Besan nih udah mungkin buka mboten besane wonten Jawa Timur. Terus untuk durian itu termasuk Jawa Timur termasuk Blitar napa mboten Surabaya Trine nggih ya Allah. Terus kita untuk nopong itu masakan manakib saking durian diri itu pinten nokter malih jadi mangke kula informasikan lebih lanjut keranten untuk bulan Sa'ban benjang ini pun kathah Pak keranten ingkang nggadah niatan ngancaki ngekholi sepindah mbah-mbah ingkang sampun dibuka sadereng-dereng saged to mungkin nggih sak mantune siam Ramadan nggih pirangan niku Syawal nggih pirangan niku sak mantune Selo tapi informasi akan kula kabari lebih lanjut malih saged nggih secepatnya sakit kan cepet kan lebih sekecoh ngoten lho. Yen mboten kedawa-dawa. Nggih. Maksudnya Pak Imam ngoten. Ini kan bulan kegiatan-kegiatan ageng lho. Kata ragu ora gaib nopo, nggak mungkin sekali mungkin kita lirisan. Nek berjalan acara-acara pengriki pun berjalan.
Alhamdulillah acara-acara teng mriki semaan Quran ini anjing wau. Terus ada pengawasan niku niki terus berjalan acara kegiatannya teng masjid mriki. Oke, cuma kan yang menjadi PR kita masih siapakah beliau yang dimakamkan di sini, dan insyaallah ini sudah terbuka, tinggal yang berhak untuk membacakan adalah beliaunya dari sana. Itu nek awake dhewe sing ngomong tiyang itu betul percaya kok. Enggak yang langkai kalian itu. Nah, tidak bisa dipertanggungjawabkan secara hukum. Tapi kalau yang ngomong kan ini benar keluarga saya, namanya ini, beliau ahli ini, lahir tahun ini, meninggal tahun ini, dan ini surat sertifikat resminya. Gitu loh. Hukum secara sejarah memang gitu loh. Dan itu bisa dipertanggungjawabkan. Betul guys ya? Iya. Ini PR apa di sana? Tapi paling tidak ini sudah membuka tabel 80%. Tinggal 20% adalah nama karena yang berhak beliaunya. Nanti nih awet dewi sulada sebagai beliau Islam itu mungkin jam sketsa. Ngapunten kalau itu biasanya kapasitas kami. Mungkin sketsa tuh kasih konjong-konjong. Ini kan mengevaluasi Suryatanipun beliau. Kira-kira bagaimana gitu. Jadi pokoknya keberagam salah pendopo nopo ngoten kan. Nggih. Mangke kesane kanca padang ati niku sing. Nek sak sampune mangke dipun tiga niku insyaallah. Seperti Mas Fong kenang-kenangan dari padang ati ini ya. Biasanya kalau di silsilah itu, kalau dari pihak kiri itu nanti mungkin nggak beliau mengeluarkan sertifikat atau berupa silsilah yang disamri dengan sama pemerintah. Niki dulu kali bolo-bolo niki lagi persiapan pendaftaran secara hukum, tapi insya Allah buatan merujuk ke BPCB, tapi memang sudah punya badan hukum sendiri. Dan stempelnya adalah mungkin stempel Tragiri. Nah, itu lebih iya, kalau itu ada aja gitu ya. Stempel Tragiri. Lagi masyarakat. Ada. Makanya tadi ada sertifikat kan. Orang-orang yang berpengaruh di zaman pun Sunan Giri kali. Semuanya jelas hidup di masa Yesus Sunan Giri dan itu kelebihannya beliau bidang kelebihannya beliau itu namanya simpang siur makanya biasa lah enak ngeten kan malah bisa dilihat kan kota-kota ini bingung niki si Barden niku sinten Pak sang pundi Pak niku tampil dan situ nih nah ilek Surya pundi lah kurang berus termasuk munculnya nama Badruddin, Badruzaman, Badrul Alim niku saking pundi mboten semarang. Nggih, niku memang salah satu fenomena nggih teng dunia sarjana kuburan itu tergantung yang manggihi. Dan harus menjadi pencatatan di dunia kuburan itu talbisnya kata sesuatu pun kata dados mboten serta merta sing manggihi kula kalian jenengan ketika sowan itu Mbah Wali jangan-jangan niku jin sing mento jangan-jangan niku ganyang sing mento bahkan kata jine malah timbangane wali ini sing mungkin kemarin yang sing mboten matos ibadah kok moro-moro ngomong kula dipanggihi Mbah Wali murid dan penamaan itu sesuai dengan khayalan ingkang berhayal. Lek pas sing nekani gondrong ya disebut Mbah Gondrong, lek sing nekani arek pang ya disebut Mbah Pang ngoten mawon jungkring ya. Seperti Agung Jangkung, jungkring ngono ya. Pun wonten mosok ya Mbah kan dhewe jeneng. Kenapaan sinten niku nggih niku sing tinggi. Tapi nggih niku pelajaran zaman bola-bola sakup jangan mudah lek ngomongaken ketemu Mbah Wali karena amanah ini pun itu dunia akhirat terdampak. Nek kula seneng ngeten nih, anu Gus. Misal panggih teng duka teng makam umum napa pundi kok enten tanda-tanda bahwa itu memang makamnya
orang anu Soleh. soleh. Kalau hanya berani menyebut bahwa ini adalah makamnya orang soleh. Saya nggak berani menyatakan makamnya wali. Niku pulau, secara pribadi pulau ngoten. Keranten samar nih. Pulau betul ngerti ya wali. Mereka enten kaidah niku layar itu wali ilal wali. Wali, nggih. Sing ro wali nggih namung wali. Nah nggih. Lah pramila Ora soleh. nah, waduh, mungkin pada ngerti bahwa kuwi ibadah kenceng ngono iki belum soleh kan ngoten ta. Husnudane awake dhewe. Minimal ngoten. Pramila nggih. Niku damel ngati-ngatine awake dhewe niku. Karena takaran kula kasih jenengan kali jenengan wali murid. Wali murid niku tandane sedekah titik jaluk surga. Nggih. Sedekah 1000 jaluk ya Allah surga ya Allah. Bojo ayu ya Allah sedekah 1000. Nggih. Niku pun karakter wali murid niku. Enten karakter malih karakter wali murid niku. Karakter wali murid niku jarang gelem bayar. Tapi pengen anake pinter. Ini karakter wali murid iki. Niki iki sambatan sisipan. Mungkin malah tenggeng kula niku gratis sebelum mondok. Alhamdulillah. Nggih monggo-monggo kanca-kanca yang pengen mukim di Padangati, Padepokan Padangati gratis loh. Syaratnya pokok wis balik nggih, laki-laki. Monggo itu. Ya Allah, gratis mangan insyaallah semuanya gratis. Niku ngaten. Iki karakternya wali murid ya awake dhewe. Tapi insyaallah alhamdulillah. Dan itu pertanyaan lain betul kalau akhiri durasinya sudah berapa jam Mas? 1 jam ya, cukup 1 jam. Walaupun cekap menawi kula maringi napa informasi sejarah sing wonten hubungi teng kanan kiri daerah mriku insyaallah mungkin mawon niatan kula kali panjenengan pinaring ridhonipun Gusti. Amin. Kula tutup dumateng sedaya ingkang kula sedaya asmanipun wabil khusus Raden Sulaiman Kaniko Raden Mrikis Raden Sulung Raden Praseno wa usulihi mafri insyaallah ilmu fatih. Alhamdulillah. Kula wangsulaken dhateng Gus Reza cekap bisa kula wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Padangati Official, inilah tadi kita diskusi santai kita di makam Sentono Dawa Syekh Subakir yang ada di Nglegok, Blitar. Terima kasih saya ucapkan khusus kepada Gus Lutfi Ghazali yang jauh-jauh dari Sidoarjo. Jazakumullah sama jaza khairan katsiran. Saya ucapkan terima kasih kepada Pak Imam juga selaku pengelola yang di sini yang telah mengizinkan kami yang terbuka. Mudah-mudahan ini satu langkah yang baik dan alhamdulillah sudah ada informasi-informasi yang sangat baik. Cuma masih ada PR buat kita terkait dengan menyebutkan nama dari beliau karena nanti yang menyebutkan biarkanlah dari kekancingan silsilah dari Terah Giri nanti insyaallah. Itu masih menjadi PR kita dan waktunya nanti akan kita serukan ke Gus Lutfi kapan kira-kiranya. Terima kasih yang sudah nonton juga panjenengan semuanya. Ada kurang lebihnya saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih, kita ketemu lagi nanti di episode selanjutnya di tempat-tempat juga di tempat-tempat yang lain tentunya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.